zona gargamella faccio quasi m'ammazzo figazza oh quasi m'ammazzo lì meno male che non mi ha visto nessuno eh sì solo che prendi l'ultimo pezzettino figaro ti scappa giù come no? ti passa, passa la zucca canto cosa vi siete persi? quasi mi uccido giù dritto, giù dritto, piano eh, piano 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 no cazzo non riesco a girar dentro lì oh, è stretta eh, devi girar dentro qua in teoria prima quasi mi uccido lì, piano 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 giri dentro e finisci qua, no, finisci qua no, basta basta, basta, beh sì oh, non si ferma ma sai lì come si sta bene, hai visto dietro che bello che è eh, vieni